Gay Puilano Sini Media French on a Belekano Kabai Kubai Hambai Marwa, Tabni Himba. Inising Government of India Ministry of Home Affairs and Sports, Blog Level Sports Meet 2025, Kini 3rd November, organized by My Bharat West Tripura, Ministry of Youth Affairs and Sport, Government of India. Venue hinggai sini Thai hinggai je BSTU system International English Medium School Gairing Parao tini salsani bagai block level je obahiklai panda program ceng salai mangka je sini kabangma jaga thungmung khela rok muthung laikha tei obahiklai jotonono je winner rok selection khlaika first second third aboni bagai norok jungno tini sapung coverage khaitomoni bagai belekeno hambai maruo sini BSTU system International English Medium School ni तरफ থেকে tei school কর্তৃপক্ষ je managing committee aborokni পক্ষ থেকে belekeno hambai maruo ngai jotonono je kesarnani musungo sungte kaisa teibo kotor ku khalai organize khlaijagai tongo je Thai hingkai orono sini BSTU system International English Medium School Gairing para khuai sungaro district level ningai obahiklaino je sport je thung Bataijaknai tei muthungmung program obahiklaino kotor ku khlaijagai tongo phainai 8 November 2025 ngai ajagao chini chief guest ngai phai manjak phaiano chini je 24 Ramchandra Ghat constituency ni MLA Boromgunang Sar Ranjit Deborma tei chini je EM Sar Suhel Deborma tei sini Minister Sar Brishaketu Deborma tei abono karibo sini Poddobil RD Block ningai je BSC Chairman sini Sar Boromgunang Prasanto Deborma borok joto phai o jagao pandao je mosang rifainai aboni bagai gana gini haksal sampa je o sini kok je thangsak khajani takuk tei bukuk jongno o media ni bisingte o media friend jong ni bisingte khabai khukbai koimung je sini o pandao phai mosang ruoi pandano nai phainani bagai ang jotoni thani no koyo tei norok phaima baikhai sini pandabo belekhen mosang nai nei ang khakao gai sai sini je obahiklai district level ningai all block wise je obahikai education department ni joto adong song je obahiklai phai manjak phainai sini o pandao aboni bagai belekhaino jung sakangbariano obahiklai tong thokjak tamni hinba kaisa sini o je Thai mangkha je o school ni playground oro phai joto get together nai gathering nai tei obahiklai kahamkaino pandano musangri phainai tei norokni je takuk tei bukuk song norok phai manjak phaima baikhai teibo panda musang nai hine ang khakhayo aboni bagai norok jotono tini sini je obahiklai o school ni bisingte school kortipokko ni bisingte ingai kobokmung norok phai o pandano musangri phaidi hinai jotono hambai khulumka